Laithanai March talni 3 salmario sanja jorao Bisumoni parani Runal Rupini mungwi khoroksa takhuk umor 37 bini phalnok bwskangono samung sitra tangnairok bai choprokjakha. Bujakma bai Runal Rupini ni mokol tei bokhorok belai khe dukhu mankha. Yagulo Champaknagar sakham nogo sak naijakna bagwi Runal Rupini no twlangjakha. Phiya sakham nogo sak naijakmani yagulo bo sak hamyani bagwi Kheramar sakham nogo tubujakha. O 3 tarikh 7:35 ni ghotna. Bo jaga abo ghotna. Dokan sa nungwi, ang dukano thangma da, phatir nanai thangmani. Dokan close ya da, 2 din se. Phatir last nanai nang thangmani, aphuru phatir sa phatir nang. Phatir sa bo phaikha da. Sini, sini. Abo nai nai sini, sini. Sini phano, mane sini phano tak. Joto sino no siniya, siniya bo hwnwi manno bo si ang bung maya ta. Bazaro to phai nugo. Thana o FIR da khaikha? Thana to FIR to ang ma khaiya ta, ko chini nungni ko oro. Chairman rok FIR khaikha sa ta. Tam no tei nono je buphuru kuno Kuno mane ang khoroksa phaibo phaiba ha. Ang babai kuno abo kwrwi, mane khoroksa phaibo phai. Kuno sotro kami ang Kuno sotro kwrwi bo ang bung simaya bini. Nugo bazar bo kok rok basi chumung ta bazar rogo nugo sotro bazar rogo hai rogo nugo. Bo ang kok se sajaya bo se. Boro boro dukhu mankha nini? Ani mokol ba dukhu mankha, oro bokhorok bo, oro khakla bo lathi ya, khakla bo lathi. Tamo bagwi? O ano aphuru bumani tei oro swkang bumani ang, mane ang sense sarai thala. Tamo bagwi? Puila buphuru ang sai maliya, yak bai bukha ulo tamo bukha sai se maliya, ang sense kha pra. Kwchwk kwlai kha ta. Ulo swkang sak ta bachai mano. Phone rok kwmai kha, phone kwmai ani 25 toni bai. 25 se. Ang mana rwkha ta. Nono hwnkhe sabo hospital o ta? Hospital o khe taini no salang laisio, ta chini chairman Biplab. Biplab. Hospital o chini Chama hospital o twlangwi phunukya khe. Kuno mwlak hamani asa tongo ta. Hamani asa tongo ta, tei se bokhorok sao, oro sao, brain si. Brain si, brain si sai. Bokhorok bwkha. Abo nwng doctor rok, doctor bai naijakmani khe doctor bai Doctor no sao, bo tak o je bithi rimani abono time mote nawi, mane ek sapta phoro tei hai nai khe, malai khe ring saka doctor sao. Abo nini tam tam injury wngkha borok? Ang main injury mokol bisi hai ma tongo. Mokol ba tei brain to sign tongo ta. Kok sakani ang brain sai tong ta. Kok saka khe mane jemon khep khep hai mo brain bisingo. Khorang borong khorang khnamo khnamo ya. Ang nini thuk thuya sam saya, ang buti bo maya, ang kurma patu patang maliya, ang bupha bo kwrwi, ani kebo kwrwi. Nini khe tam khlai bo? Ani bwsala, ang PWD chakri khai tongo. Tam khlai se bai, tam khlai. Ang dukan rok bo, dukan rok bo. Dukan rok bo. Ang dukan rok bo, mai rok songta. Boro dukan. Rok songta. Boro dukan. Dukan to tak. Abin dukan bwskang dukan bwskang bwskang ani. Kotor char taro khuluk bai rok phala. Gas khuluk ang mani songo, bisongo phala. Ekdom nogoni, obo ke bosi siya asa bukase. Bokor pano rajniti siya, neta kotor buya, kono buya, ang bo chakri kotor buya, group D chakri khaisi ang bo. Bo bom suk sung babiya, chini oro obo hai kunu din gothona ya je chini yang oro phai gondogol wngna ba, gondogol khai pan ba bo phai kebo kunu babiya, ano bwsa bo chutora kunu babiya. Abo hai je wngna nai. Tini mama song phaina kok tongma borok phai kok phai tongo. Hwnkhe norok bo lerjak hwnwi no mane bo ma khaikha. Rato ni simi tongnai miya khe robar bondo hwnwi khailai to se. Sonibar phunukha ba taisa da hwnwi tongnai mata. Tabuk khe norok alka khe kunu treatment bagwi khnai. Abo no ang kunu pala maya ano sabuti. Kamang kamang.